Antonia y el secreto del bosque del sur. Un cuento sobre la familia, la conexión con la naturaleza y la fuerza de lo sencillo. En una pequeña casa de madera, en medio de los bosques del sur de Chile, vivía una niña llamada Antonia, de ojos brillantes y cabello oscuro como la tierra húmeda. Su casa tenía una estufa a leña, una huerta llena de colores y una abuelita que sabía contar historias como nadie. Pero Antonia, como muchos niños de hoy, soñaba con cosas grandes. Quiero tener juguetes nuevos, ropa bonita, una tablet, como los niños de la ciudad, decía con tristeza. Su abuelita la escuchaba sin decir nada, mientras tejía sentada frente al fuego. Una noche, Antonia se escapó al bosque, pensando que allí encontraría algo mágico, algo que la hiciera sentir más especial. Caminó entre los árboles altos hasta que se perdió. El silencio del bosque la rodeó y de pronto una luz suave apareció entre las ramas. Era un zorrito chilote que le habló sin mover los labios. Antonia, no todo lo especial brilla. A veces lo más valioso se esconde en lo simple. El zorrito la guió de regreso a casa, entre hojas húmedas, musgo y estrellas. Cuando llegó, su abuelita la esperaba con té caliente y pan amasado. Antonia, con lágrimas en los ojos, se acurrucó a su lado. «Abuelita, quiero quedarme contigo. Creo que aquí tengo todo lo que necesito». Desde entonces, Antonia ya no deseaba cosas grandes. Deseaba cosas verdaderas, abrazos, cuentos y la calma del bosque que la había enseñado a mirar con el corazón. Moraleja: a veces creemos que necesitamos más, pero lo más valioso ya está con nosotros. Quien aprende a ver lo hermoso en lo sencillo, descubre una riqueza que no se puede comprar. Porque el corazón se llena con amor, no con cosas.